Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛ ti kɔn kɛ breaking news rɛy dhuaaran kä Pangak kɛ jɔw mi ca lat ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ rɛy nhial i̱ cop kɛ diɔ̱k cɛ kɛ jaak wä rɛy wi̱c kä Pangak, kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ. Jɔw mɛ jɛn jɔw dan ɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ liŋ, kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin bee bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ban jɔw mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cu tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ nhiam, bɛ nyuɔ̱th thurä kɛ ɣöö banɛ kulɛ wä kä mi naan lat kɔnɛ. Nɛmɛ thurä min dan gua̱th dan ci riɛk tuɔɔk thi̱n. Di yɛn nɛn gua̱th mɔ tëëkɛ tol, min dɔ̱diɛn, nɛmɛni. Okay, thurni ti bäkɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ kɔr gua̱th in bee, so yɛ lat mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ci kumɛ Kiir Mayardit, Nuäär tin te rɛy wec kä Pangak cɛ kɛ bök kɛ rɛy nhial. Ca lat ni ɣöö ci rɛy nhial i̱ cop kɛ diɔ̱k kiɛ rɛw cikɛ wä kɛɛl kä cikɛ bök rɛy wec kä Pangak. Gua̱th dan cikɛ bök thi̱n ɛ Old Pangak, ŋäc kɔn Old Pangak, tëëkɛ New Pangak kɛ Old Pangak, ɛn täämɛ cikɛ bök Old Pangak kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cikɛ mɛny hospital kiɛ duel wal dan di̱t ni jɛn. Mi cɔal Alaska ci kɛn ɛ bök ɛn walɛ kɛ jɛn ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ca lat ɣöö cikɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ci kɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä cikɛ nɛy ti ŋuan bä ci kɛn yi̱kiɛn ci kɛn kɛ bath rɛy duel wal ɛmɔ. Kɛ duel wal te nɛy ti ŋuan thi̱n. Rɛy duel wal, tin te nɛy ti kɔn tin te rɛy ji̱ mi wak nɛy ti kɔn tin pa̱nykiɛn, ti kɛn kɛ jua̱th kiɛ nɛy ti ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti jua̱th tekɛ thi̱n. Ɛnɔ, wa nɛy ti duel wal kɛn diaal wa ci kɛn kɛ bök, ɛ jɛn mi kul tekɛ thurni ti go̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl ti̱ni. Mi nɛn yɛn gua̱a̱th di yɛn tol di yɛn ɛ nɛn kɛ nɔmɔni. Mi nyuɔthɛ gua̱a̱n ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ thurni kɔn tin ca nööŋ. So thurni mɛ di yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wa jɛn ɛ mɛny hospital mi cɔal Alaska. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn daan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱a̱th thi̱n kɛ jɛn ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ala Kiir Mayardit kɔn Nuäär banɛ jɛ ga̱a̱y kiɛ kum mɛn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ban jɛ ga̱a̱y ɛlɔ̱ŋ. La ta̱a̱ dan gööli nyuɔth jɛn ɣöö ci kɔn ko̱r ɛn daan ɛn lɛ rɔɔdɛ kä Kiir Mayardit ci kɔn bi luäŋ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit kɔn cɛ kɔn identify ɛn ɣöö tëëkɛ Nuäär te nhɔkɛ kɛ Nuäär lo̱kɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan cɛ kɔn categorize kɛ jɛ. So ɛn täämɛ bɛ tar mëë dan cɛ Nasir cɛ jɛ target ɛn täämɛ cɛ Pangak kiɛ nyɔk mi ku yɛ target ku kɔn target gööli, kɛ ɣöö ci kɔn nyieeny kɛɛl. Mi kɛ kɔn nɛy ti jäl kɛɛl a lo̱k kɔn ko̱r kɛɛl lät kɔn mi dan lät kɔn kɛɛl ci Kiir Mayardit cɛ riɛk ɛmɛ cɛ jɛ dee la̱t kä kɔn ɛ kɔn la Nuɛri. Mëë dan ɛ bo̱o̱kɛ rɛy wec kä Nasir, ɛ cua guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ la Nasir kä ruaadɛ. A jɛn guic kɔn ni bo̱o̱kɛ kɛ chemical, ala ma cɔal kɛ incendiary chemical, ala ma jiäth kɛ mɛn daan, mɛn ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö dee naath, dee kɛ rin bo̱o̱kɛ jɛ, kiɛ dee nɛy ti la civilian dee kɛ bo̱o̱kɛ jɛ. Nɛmɔ mi ca lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, duundɛ ɣöö Kiir Mayardit use kɛnɛ kɛnɛ kumɛ Uganda kɛɛl. Kɛ ɣöö cikɛ Uganda ci kɛn kɛ jur, so kɛ kui̱c ɛmɔ lät kɛ rik ti ti ɛn täämɛ rɛy dhuaaran kɔn ɛ kɔn la Nuɛri. A jɛ riɛk dan cuɔt ɛ la̱r nɛmɛ, go̱o̱r ni ɣöö bia jɛ ŋa̱c kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ la̱t rɛy dhuaaran kä Pangak kiɛ ro̱l Nuɛri. Bia jɔw ɛmɛ bia cu liŋ, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bä bia ruac kɛ nɛy ti kɔn tin te piny tin te dee wi̱c, kɛ ɣöö bia mi daan lɛ rɔɔdɛ bia jɛ ŋa̱c. So information dan cä jek ca lan jɛ ɛn ɣöö ca duel wal ca jɛ bo̱k, kä ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk thi̱n, kiɛ nɛy ti ji̱ buɔ̱nɛ. Di yɛn nɛn täämɛ nɛn a tuɔl mi di yɛn tuɔl mi di yɛn nɛn. Okay, ala kɛn mi na bo̱k kɛ thia̱k kɛn ja̱a̱ŋ. So, ɛn ram mi bo̱k yɛ, mi bo̱k dhɔrun, yɛn nɛy ti kɔn la Nuɛri, di yɛn ɛ guic di. Ala nyuɔth jɛ ɛn ɣöö kɔn Nuɛri canɛ thil luɔt. So, kɛn ja̱a̱ŋni ti bikɛ kɔn lem ɛnɔnɔ, gööli, bikɛ kɔn näk gööli, ɛ thil mat. Ɛn mi wä kɔn raan mat, pay kɔn kɛ jɛn the same thing ɛn raan go̱r kɔn diaal ɛn ɣöö dee Nuäär dee rɛ luaar. Ɛnɔ, ɛ jɛn bi kɔn ko̱r in banɛ luäŋ. But mi wä tëë ci kɔn raan mat, thil duɔ̱ɔ̱m banɛ ko̱r in banɛ jɛ luäŋ kɛ jɛ. So, dee kɔn mat. So, nɛmɛ ɛ breaking news mi ci tuɔɔk ɛ jɛn ruɔ̱n wan nɛmɛ kä Pangak, ci kɛn duel wal a di̱i̱t, ci kɛn ɛ bo̱k. Ɛn bia te mal banɛ jɛ kä mi rɔ diɛn. Bye bye.